Nah, ini dia ya teman-teman. Ini untuk Christmas ya tuh. Widih, ada Santanya di tengah. Ini keren banget sih mobilnya. Kayak bling-bling, ada glitternya gitu loh. Tunggu dulu. Ini kenapa ada suara-suara tidit? Ada apa ini? Dari gamenya kah? Contoh batek kuda saya teman-teman. Ya ampun, ternyata UPS gua yang bunyi. Berisik banget. Kayaknya baterainya udah habis atau nggak error ya teman-teman. Aduh.